بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا فارزقنا اجتنابه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ӏумдатул Ахькам чохь хьадисаш хьаоьцуш дара вай, Бухари, Муслим барт хилла долу хьадисаш ду-кх уьш вай ма-аллара. Тахана 114-гӀа долу хьадис, 115-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай, шиъ цхьатерра ду, шиъ цхьа жимма башхалла йолуш юкъахь. Иза саьмсекх хох баарх лаьцна. Царах тера йолуш йолу муьлхха. И церан цхьана доьзалах йолуш йолу муьлхха хуьлийла иза, царах тера йолуш йолу хорсам хуьлийла иза, хьожа йогӀуш йолу муьлхха, йиъначул тӀаьхьа хьожа йогӀуш йолу новкъарло нахана, новкъарло еш йолу хӀума яарх лаьцна ду ерш. Джабир ибн Ӏабдуллас дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من أكل ثوما أو بصلا فليعتزلنا أو ليعتزل مسجدنا», аьлла. Цхьаммо саьмсекх буахь, я хох буахь, тхох гена волийла иза, я тхан маьждигах гена волийла иза, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وليقعد في بيته», шен чохь Ӏайла иза, аьлла. Яра Делан Элчано аьлла хьадис ду, Делан Элчангара деана хьукам ду яра. И хох биъна я саьмсекх биъна волу сага маьждигах гена волийла аьлла. Цул тӀаьхьа боху: «وأتي بقدر فيه خضروات من بقول فوجد لها ريحا». Цул тӀаьхьа цунна цхьа шун хьадеара бах Делан Элчанна, шун деара бах, чохь иштта царах тера йолуш йолу, масалан, и беццара хох хиллехь, саьмсекх хиллехь, хох хиллехь, хорсам хиллехь, иштта царах тера йолуш йолу хӀуманаш чохь йолуша, и оцу хохах тера йолуш йолу хӀуманаш чохь йолуша, и шун деара бах Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам, хьожа хьакхийтира бах цунах. Хьожа хьакхаьчча Делан Элчанна хеттира бах, хӀун ю иза аьлла. Цуьнга элира бах иштта хохах тера, саьмсекхах тера хӀуманаш ю аьлла. ТӀаккха Делан Элчано хьатӀеяь уьш, элира бах, герга уьш, «قربوها», аьлла. Герга уьш, шен накъосташна дӀало аьлла, шен йистехь болуш болу накъосташна дӀало. «فلما رآه كره أكلها», тӀаккха Делан Элчанна йисте тӀееача, шена яа дагахь хьатӀекховде аьлла цо уьш, цул тӀаьхьа, хьагинчул тӀаьхьа, хьожа хьакхаьччул тӀаьхьа, сецна-кх иза ца юуш. ТӀаккха вуьш цецбевлла, кхо хьаяа аьлла, юха яа ца йиъча, хьарам ю моьттуш, севцна ца Делан Элчанна накъостий. ТӀаккха цо аьлла-кх, «كلوا», аьлла. Делан Элчано яа аьлла амар дина иза. Яа. «فإني أناجي من لا تناجي», аьлла. Яа аша аьлла, аса сан шу йоцучул юкъаметтиг ю аьлла, хьайнехка царна. ЦӀе ца яьккхина цо. Жабраил догӀу шена бохург ду иза. Жабраил догӀу шена тӀе бохург ду иза. И Жабраилна новкъа хуьлу иза бохург ду иза. ТӀаккха кхечу хьадискахь, тӀехь тӀедогӀуш долу хьадискахь билгалдийр ду цо иза. ТӀаккха важа хьадис ду, 15-гӀа долу, 115-гӀа долу хьадис, Джабирс, иза Джабирс дийцина ду яра: «من أكل البصل والثوم», саьмсекх, хох, куррас, царах тера иштта, хорсам санна цхьа хӀума ю-кх иза, иштта хьожа йогӀуш йиъначул тӀаьхьа. «فلا يقربن مسجدنا», вай тхан маьждиган герга ма вогӀийла иза, бах цо. «فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى به الإنسان». Малайкашна зе хуьлу шуна адаман ма-хиллара зе аьлла. Аса хьо адамах хьуна зе долуш хилча, масала, хьуна хьох адаман зе долу-кх ахь, и саьмсекх биъча, хох биъча, и хьожа хьакхаьчча, вон хуьлу-кх цунна. Изза хуьлу шуна малайкашна а, бах цо, маьждиге хьа ма гӀерталаш шаьш иза хох, саьмсекх биънехь, аьлла Делан Элчано билгалдина иза. И цунах бусулба сага маьждиге воьдучу хенахь хаза хьожа йогӀуш, цӀена хьожа йогӀуш, хаза кечвелла волуш хила везаш ву, тӀаккха иза маслахьат, нехан маслахьат ду иза. Доккха маслахьат ду иза, и, масала, маьждигехь нах бу, яр воцург а нах бу, нехан ду и маьждиг, юкъахь ду и маьждиг. Цундела нахана зе дан йиш яц цунна. Нахана зе дан йиш яц, нахана новкъарло хир долуш йолу цхьа хӀума дан йиш яц цунна. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и буьйда йолуш йолу, и саьмсекхий, хоххий баа ца магийна цо. Уьш биъначул тӀаьхьа маьждиге хьа ма гӀерта аьлла цо. Маьждиге хьа ма гӀерта, шайн чохь ламаз де аьлла. И цунаха Цунна и хӀунда аьлла цо иза? Адаманна а, малайканна а цунах зе хуьлун дера. Кхузахь дуьйцу стага буьйда саьмсаьккхи хох бу шуна. Буьйда саьмсаьккхи хох бу, амма кхаьхкинчул тӀаьхьа иза уже хьукман юкъера арадолуш ду иза. То есть кхаьхкина йиъинчул тӀаьхьа цунаха иштта зе ца хуьлу цунах, иштта хьожа ца хуьлу цунах, цунаха цхьа галдаьлла хӀума а дац цигахь. Цунаха иза билгал долу вайна иза йиъинчул тӀаьхьа цунах межигах ларвала везаш хилар. ТӀаккха цхьаболчара ала мега, масалан, иза межиге вахара фард Ӏайн дац аьлла, кху хьадисан тӀе а тевжина. Амма Ӏеламнаха далил дац боху кху хьадисгахьа фард Ӏайн вахьдожа даш иза. ХӀунда аьлча аслунгахь ламазе вахар фард Ӏайн ду, хӀора бусулба сагана тӀехьа, хӀора бусулба боьрша сагана тӀехьа, шен юьртахь межиг долуш волу сагана фарз Ӏайн ду цунна хӀора ламазе ваха. Амма окху бахьана тӀехула и фарз Ӏайн долчуьра дӀадаьлла иза. Фарз Ӏайн долчуьра дӀадаьлла иза, не то что фарз Ӏайн, нежелательно тӀедаьлла иза. Нежелательно, хьарам ду эр дац вай, нежелательно тӀедаьлла иза. И цундела Ӏеламнаха олу, ахь, масалан, и специально межиге ца вахар дуьхьа ахь иза биънехьа, хан тӀе кхочуш йолуш, хууш долуша, и межиге ца вахар дуьхьа ахь иза биънехьа, тӀаккха хьарам хир ду иза баа. Амма межиге ваха везаш хӀорш дийнахь, масалан, буах цо иза, специально ца бууш, безаш буах цо иза, масалан, тӀаккха иза нежелательно хир ду. Амма межиге ваха везаш воцучул хенахьа, масалан, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дуккха а хан ю-кх, масалан, дӀаяккха йиш ю, иза цергаш йила йиш ю, кхидерг дан йиш ю. ТӀаккха я, масалан, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, иштта меттехьа иза баарха цхьа а галдаьлла хӀума дац, я цхьа а нежелательно долуш хӀума дац, я цигахь вон хӀума дац. Дала кхоьллина йоам ю иза, тӀаккха цунна шен пайданаш бу, шегара хьадолуш зе а ду. И зе, вайн ма хаара, оцу хьожангахь ду, йистехь болуш болчу нахана. Цундела Делан Элчано межиге ма дуьйла аьлла иза шиъинчул тӀаьхьа. ТӀаккха окху хьадисехь вайн хуьлуш болу, окху шин хьадисгахь хуьлуш болу пайда, иза саьмсаьккхи хох биъинчул тӀаьхьа, буьйда а болуш, саьмсаьккхи хох биъинчул тӀаьхьа, межиге вахара мегаш ца хилар. ТӀаккха и окхунах Ӏеламнаха окху хьадисан тӀе а товжий, окхунах хьа тӀе туху, масалан, сигаьрка оьзехь цо, межиге вахале сигаьрка оьзехь, ваха мегар дац бах цо, изза хьожа йогӀу цунах, кхин а вон хьожа йогӀу цунах, саьмсаьккхи хилла а вон хьожа йогӀу оцу сигаьрках. И сигаьрка оьза межиг чу ваха мегар дац, олу Ӏеламнаха, хӀунда аьлча изза вон хьожа ю цунах йогӀуш ерг. ТӀаккха Делан Элчано и саьмсаьккхи хох аьлла, саца сеца, и царах тера йолуш мелла хӀума дӀатӀетоьхна цо цигахь. И цундела и вон хьожа йогӀуш йолу милла хӀума ахь йиънехь, багара вон хьожа йогӀуш йиънехьа, цуьнца ламаз дан мегар дац, масалан, и сигаьрка а оьзна, масалан, цхьаболчара арахь сигаьрка а озий, дӀа чу боьлху межиг чу. Ци иштта хьолехьа цунна межиг чу ваха мегар дац. ТӀаккха яра юха окху хьадисгахь юха билгал долу вайна нежелательно хилар, дика ца хилар, и ламаз хан тӀе кхоччу хенахьа и хӀума яар. То есть и саьмсаьккхи хох баар дика ца хилар, нежелательно хилара билгал долу, шен жамаӀат ламаз юкъе ца дисийта цунна. Цул тӀаьхьа и хьикмат Делан Элчано билгал даьккхина кху хьадисгахьа, и малайкашна а, бусулбачу нахана санна, зе хуьлу аьлла оцу вон хьожах. То есть бахьана билгал даьккхина цо иза, хӀунда ца мега иза аьлла, цуьнга хеттича. ТӀаккха юха окху хьадисгахь вайна хуьлуш болу пайданашах пайда бу, муьлхха а зе бусулба сагана, кӀеззиг бен дацахь, иза хьожанца бен дацахь, бусулба сагана зе дан мегаш ца хилар. «لا ضرر ولا ضرار», аьлла-кх дийца хьадисгахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна а зе ма делаш, нахана зе ма делаш аьлла. То есть шен дегӀан зе дан йиш яц цунна цхьанна хӀуманца, яарца, Ӏоттарца, хӀуъа дарца, тӀаккха нахана зе дан йиш яц цунна иштта. Цундела окху хьадисо билгал доккху, кӀеззиг долуш долу зе дан мегаш ца хилара бусулбачу нахана. ТӀаккха юха и саьмсаьккхи хох баар хьарам ца хилар билгал долу окху хьадисгахь. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, баа аьлла амар дина иза. Делан Элчано вайна ма хаара, нежелательно долуш долу хӀума а даже эр дац вайга баа аьлла. Иза мегаш хилар билгал долу вайна, иза именно мегаш хилар билгал долу кху хьадисгахьа Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дина долу амар царна, цо яа аьлла шен накъостега иза. Ша Ӏадда а Ӏийна, шена ца еза аьлла, саца а ца сеца иза. Шена ца еза, шен аьтту бац иза, шен болх бу, шена тӀедогӀуш малайка ду аьлла цо. Амма ахь яа аьлла, Делан Элчано амар дина, цунаха вайна билгал долу иза яа мегаш хилар. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.